Salhama ni Bible mtang, July 18, 2023. Are ong mi, atkasa se bini sahka wo bipot kláiphai nai sei, srahha ni bsing yo kláiri yag nai sei. Bung no le ham yag naima mai ya khe ye, Kchusoyang naislehmo mungdouh kau, mungstingma khebu saohthreing songhama, tor lau ye tongmo bakhan ni mkoih, kauphi sanaima bislái, brouh kaham ni mthui lanaima biag, burdi hamya chánaima mkha, hamyama wo yapri donaima yapha, kauphi bai kauphi sakhi rinaima, achaimo takhu rao ni bsing yo phehlai rinaima brouh. Tma hing khe, abo mpha ni kau se cháti, abo mma ni phrungmo se karanaima, akhe tongmul rol ni khoraimo se thangmul ni lama. Dugu bai brom bai yagnaima se bung mai nai, akhe abo brom baimo tre le husmoih khuimai ya. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Ang no bkhaoh bkhaoh ni deing yo zai khe mi nung no hambai ri ou. Nung asuh phaingnang ongmo no moito mai ye, akhe nung no khathing mai yag nai ang no nangkhruh ja di. Amen.